Kwezi watukufu maraya ya Komori, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nisirenga mrongoo unu ha hutsaha leo nije ndjo nifanye nanyese maoneyo harumwa ye intervention ikao nde yafanyilwa na mwananyatru mtru muhu dhwamana miongoni mwa madhwamana wa intsi yatru, ne nde mwananya Amada Madi Bolero, ikao ye information ikao, ye intervention ikao nde yaifanya yo muhimu wasi wa Komori, wasi huitsungilia, riangalie, ritoleye ya maoni yatru riyaonao, arudi baivo, nisi préciser, mana makati ikao nda akorongowa, anyesa huka zintrongo zini azirongowa pvani, zintrongo za tarehi, na waye asijeledza wataalamu wa tarehi, waje wajo watowe nkosa, au warongowe iyo iliyo amba ikiri, au kaakiri, au kakalazimu yarongoleshe he modèle iyo. Vavo watukufu wanyu kwezi wa Komori, nde harumwa iswana ya inzia iyo haswatwani ya hukamba wami historien, nde ni intervenir pvani ile njuwe nibainishe ntrongo zikao Bolero azirongowa nazo ntrongo za ntrambo, tsi nde inamna itarehi zajiri, na non seulement tsi nde inamna zajiri, haswatwani, haswatwani surtout, nde zalekeana na ifazi ya handra akwandrisa hulaguwa zalekeana ne processus ya indépendance yatru ta wasuhu waswili. Ndrije ivo rijo ringie harumwa zalekeana na likatiba ulo ulo, zikao c'est un acteur majeur. Zintrongo akozirongowa risishukuria. Na hurongowa amba Ubaidi na i Facebook FM na ziradio zikao nde zakapamba i intervention ile, i hazi ikao nde waifanya yo hazi muhimu, mana ijaaliya huka wasi wasalia mahistorien, au wananyatru watiti mahistorien wajao, watsojua waja pia harumwa intervention ya Bolero, ile wajuwe zi faits, wajuwe ya ma acteurs, wajuwe zi étapes za zintrongo inamna zaka zafanyishiha. Zalekeana na analyse ya ifond ya zintrongo zikao Bolero azirongowa zo zisiregea ndi rayi ya Mkomori aliyo harumwa itarehi, nda lazimu anyese ya maoneo yahe, au historien, nda lazimu anyese ya maoneo yahe harumwa zintrongo zile zilio pvale. Donc leo naika nisisaluer hukamba i prise de parole ikao nde yafanyishiha na Bolero, isaidia Wakomori wengi wajuwe zi étapes zikao nde ravira, wajuwe informations zikao zijiri, be ntsaha ndrongowe, amba ne non seulement ihazi ini risifanya ha ukamba wasi mahistorien, be risifanya mana wasi wa Komori, rirudi risifanya mana wasi miongoni mwa wantru ikao risirenga fuvu harumwa imbwana ya shisiasa iliyo Komori. Donc zi casquettes izo zontsi ritsoziconvoquer harumwa intervention ini pvani, ile rihakikishe zijanibi na zintrongo inamna zikao nde zavira. Watukufu kwezi, ntrongo ya handra ntsao nirongowe, ntsaha nanyese mba na mwananya Bolero, harumwa analyse ikao nde yaifanya nyangu mwandroni ta humalidziha mwisoni, akotsaha araledze wasi wa Komori, amba nyangu intsi ini yahulukulwa maufujari ya huvioler zi constitution, nde yafanyishihao, au ya huvioler sharia, au ya hutsaha wandru wasikiliana, nde yajiriwo ta wasuhu waswili imiraba ini ya leo. C'est une façon ya hutsaha amba ne anyese mba zini zijiriwo leo, zini zijirishiwa nyangu pvo zio. Donc, raha harumwa i processus ikao Wakomori wontsi pia warenge fuvu harumwa upeu wa zintrongo zikao nde zijiriwo. Iyo alama handra. Be harumwa ya alama iyo vavo, kabla tsangia harumwa ya alama ya tarehi, ntsaha nanyese alama ya code ya communication politique. Rielewe amba ne mwananya Bolero avendzo jua hali fuvuku au ha ijirima ikao nde aliyo nayo, andre a intervenir harumwa i radio ya ORTC, au aende a intervenir harumwa i média ndribwavu zatru zilio Komori za shisirikali, fa imma atsahua amba ilazimu aje ajorongowe nde harumwa i Facebook FM. Harumwa analyse ya communication politique, ile tsi hasard. Ile tsi hasard, mana ile ntrongo ikao isaha yanyese amba makalimani Bolero ajo yarengo pvani, yani kasina ukurubifu na siasa ya yezi, au kasina ukurubifu na kadha, nde imana atsahua amba ilazimu avire nde harumwa i canal ile pvale, ile Mkomori atsomona amba silagua harumwa i Facebook FM, ayelewe mba ile nde iye, ile nde micro ile ikao yadungu irongoza ya maupeu yarendwa ne yezi ni pvani nde mtru ula arongoa pvale, bimaana imdétacher na zi responsabilités za wanu walio na yezi leo. Baisha ukia ya makalima ikao nde a développer à l'intérieur ya harumwa i intervention yahe, wengine mwayo yatriya nguvu au yasaidia yezi iliyo leo. Na ko insister là-dessus, ile rielewana harumwa code za communication politique. Ntrongo ya pvili ntsodjidja harumwa communication politique, ndjo nimwambieni harumwa iremwa la analyse fond. Fa imma nsidja harumwa processus ya handra. Mwananya Madame Madi Bolero anyesa huka amba ne i processus ya indépendance yatru ya Komori. Isuku yakorengwa, anyesa amba Ahmed Abdallah aendre wako discuter na zisirikali za Farantsa inamna lazimu renge zi processus zifanyishihe, et cetera. Na wanya wa sirikali wa Komori wairi waontsi pia waendre zijanibu za shisiasa, zendre zalaguwe Farantsa, zendre zilo hadisi, pvuka wa Mwali wakotsaha question za régionalisme, pvuka wa Maore wakana zi revendications zao, pvuka na revendications za ntrongo zangina na zangina zangina, wantru wo rasa kamali zalitengolwa na Ahmed Abdallah areme mbio ashuku Komori aja déclarer indépendance, a insister. Lilo nde liba la handra ladjiri harumwa intsi yatru, lanyesa huka karastehi zo zikao nde rantini, ta itsongesa. Itsongesa, vavo tsibwa zigime nyango vavo. Itsongesa huka amba rirenge indépendance yatru, pvwatsina huka ripara mwelewano baina ya wasi na wao ikao ndo wako lazimu karta waliya pvo zo wako lazimu rive indépendance. Watukufu kwezi wa Komori, ntsimwambiani, et là j'engage ma responsabilité d'historien. Amba introngo yo, c'est faux, archi faux, et en plus, ça relève yu malheur ya intsi yatru wasi wa Komori. Intsi yatru ikao, i grand malheur ya intsi yatru, nde huka amba ma acteurs politiques yatru ya shikomori, wo dungu usaidia itarehi, au wo dungu manipuler itarehi, ile waunge mhono, au wave bonne conscience, wa watawalifu ikao ndo wadjuruhu daula yatru ya Komori. Et j'insiste là-dessus. Parce que harumwa propos ikao nde ya Bolero ayirongoa. Non seulement anyesa amba Ahmed Abdallah, le père de l'indépendance des Comores, a manqué à une grande responsabilité et que wena ntrambo mana aremesa mbio aja a profiter haraka haraka aja afanya indépendance yahe, alors que wananya wa Komori kao kaelewana, ce qui est faux. Et ce qui est un grand mensonge historique, parce que yahirongolwa halo, vavo ça veut dire tsa ranyese Maore i responsabilité historique ya Ahmed Abdallah aliyo nayo harumwa i revendication indépendance. Ile tsi nde uyo vale wantru wadjitromper, be wantru nge angina kadjiri umoni. Et là, je suis pas d'accord. Harumwa hadisi yo vavo, be ntsidja na zife. Parce que tsimwambiani amba ne, j'interviens en ma qualité d'historien. Donc, ilazimu djo ranyese zife pour démontrer amba zi propos za Bolero azirongoa harumwa hadisi yo vavo za ntrambo. Arudi makati arongoa amba itsongesa ta riwaswili harumwa djarada ikao, rirenge istiklali yatru, wasi wa Komori pvwatsina uka rielewana na mzungu. Idjali amba rirenge modèle iyo, c'est une façon de montrer harumwa cadre inu anyese umzungu amba finalement indépendance yatru na hika zini zadjiri leo na stambu zini rilo nazo baina ya Maore na zini na zini en filigrane. C'est-à-dire unyuma mwa zile, ça veut dire Maore ya une responsabilité ya wa Komori harumwa ntrongo ile vale, y compris i responsabilité ya Ahmed Abdallah harumwa ntrongo zile vale. Arudi anyesa amba itsongesa amba ma progressistes wa Komori wana Ali Swalihi na wani waja wairi walo hadisi, et cetera. Ntrongo zo tsi nde namna zo zadjiri, wala na vavo ntsilaani. Nirudi nilaani à travers les propos de Bolero. Nilaani na zi propos za ma autorités wa Komori ikao wahimo laguwa itarehi, wo dungu urenga itarehi wa imanipuler ile wasaidie mtawalifu harumwa zitrendwa zi zikao ndo rirendrazo. Wa Komori kwezi narielewana. Makati rarenga i autonomie interne en 1961. Renge autonomie interne en 1961, makati rawaswili harumwa umwaha wa 1972, en 1972, et particulièrement le 23 décembre 1972. I Assemblée territoriale yatru ya Komori yivote u motion urongolwao, c'est la résolution pour l'indépendance des Comores. I résolution yo yivotewa isuku yo. Yivotewa isuku yo, makati yakovotewa i résolution ya indépendance ya Komori, harumwa 39 députés waka, i 34 wavote amba wa Komori warenge ahadi huka ilazimu rikabili harumwa i phase ya hurenga i émancipation nationale yatru ya Komori. Watsanu kawavote, wo ndo watsanu wa Maore. Isuku yo la leçon sortie tout de suite harumwa information, c'est quoi ? C'est que désormais, ya ma députés, la minorité mahoraise, qui était cinq, à l'unanimité, ils n'ont pas voté i indépendance. Zo, ce sont des faits historiques, on n'a pas le droit de les manipuler. C'est comme ça, yo nde namna Bolero, zintrongo zindza lazimu zihentsiwa. Be Maore namna mwijuwao. Un processus au le suffrage ya Assemblée nationale. Na hika pvusi votewa loi Farantsa pvanu, au pvusi votewa résolution Farantsa pvanu, la France insoumise a voté non. Kasi d'accord, yo kaizivilia i processus ile yo hwendra. La preuve, ivo i résultat yo yalawa malgré ya zinu ntsanu za Maore, ça n'a pas empêché i Ahmed Abdallah avolwa mandat na i wa Komori, en sa qualité de président du Conseil de gouvernement, aendre Farantsa, andre anégocier na ma autorités walio Farantsa, harumwa i processus indépendance, conformément na i résolution ya voté en 72. Iyo ndiyo yatsongesa ukamba Ahmed Abdallah Abderemane, président du Conseil de gouvernement wa Comores, apashia aja Farantsa pvani aja onana na Bernard Stasi. Ikao Bernard Stasi wo ndo ministre wa zi départements d'outre-mer na zi territoires d'outre-mer. Waonana, wasinyi le 15 juin 1973, accords zirongolwao, c'est la déclaration commune, wasorozira Komori mbana zi accords za juin. Zi accords za juin zini zirongoa ntrini? Zirongoa amba ne la France et les Comores wasidjangaje mba dans les 6 mois zidungao, dans les 5 ans à venir, i daula ya Komori, ah là là. Harumwa zi 5 ans zidungao, i daula ya Komori itsorenga i istiklali yayo conformément ya processus ikao nde yafanyishiha à l'Assemblée nationale, à l'Assemblée territoriale ya Comores. Makati introngo ikao ifanyishihe namna iyo, arudi yanyesa amba ne consultation ya Komori itsoka une consultation globale, c'est-à-dire une approche globale, parce que nyangu isuku en 1885, c'est-à-dire, ini, katsi djitrompe, en 1885, iyo nde conférence de Berlin, nyangu isuku iyo Mfarantsa ako justifier pour éviter à ce que zilo puissance zangina zangia harumwa i daula ya Komori, yatsamba itsairenge wanashisi wangina na Mfarantsa akene Maore, pvula mtru angina arenge angina na angina, Mfarantsa a justifier i unité ya masiwa Komori par la langue, par la religion, par les relations familiales, par ceci, par ceci. Iyo nde yatsongesa uka, mba idjali ya uka, i Komori, zisiwa za Komori zihasibulwa uka zo territoire zikao zitombe harumwa i mihono ya Mfarantsa, kapvatsi mtru angina lazimu angie harumwa i zone iyo pvapvo. Nyangu isuku iyo, ta isuku iyo yajamba masiwa ya parangisiwa yontsi pia, iyo nde pvwasinywa i décret ya 1897. Ta wasi huwaswili le 23 novembre 1974. Iyo nde loi, la loi sur l'indivisibilité ya Komori, ikao iyo nde loi yakojotsongesa wa Komori pvufanyilwa i consultation ya 22 novembre, ya 22 décembre 1974, ikao inde consultation wa Komori wakojodzisiwa hali suala lini. Mana pvwantru wengi wodungu urongoa amba wa Komori wakadzisiwa siku iyo mbari, mutsaha indépendance kamsitsaha na ika shisiwa sha Maore wasitsaha, kila mtru akadzisiwa. Non, ça n'a jamais été le cas. Li suala ladzisiwa isuku iyo nde lini, nisilirongoa shizungu, ile pvusike ma ubabanyifu. Souhaitez-vous que le territoire des Comores soit indépendant ? Lo nde li suala ladzisiwa wa Komori isuku iyo. Li suala lo lidjibi ha namna pvoko, i 94,56% ya wa Komori warongoa amba naam, swadakta, rikubali, wasi wa Komori rirenge istiklali yatru, rende indépendant. Idjali ya hukamba harumwa ishisiwa sha Maore, wantru wemo hasibu shisiwa sha Maore wasipara huka ya 68%. 68% iyo, remo tsaha rongowe zi chiffres exactement, remo tsaha rizirongowe isuku iyo, globalement, ritsorongoa amba ne pvuka wengine mwao mana pvwana chiffre wangia pvao mana Mwali, pvuka ntrundra za wantru, mkini moins d'une dizaine waka voté non, waka voté ino, na Ndzuwani pvuka ja ntrundra za wantru. Fa ima isuku iyo, globalement, à Mayotte, il y avait pratiquement 8783. Na rongo pvapvo ngia une centaine, pvapvo moins d'une centaine, moins d'une trentaine, ambao wa Komori wasalia waka voté harumwa masiwa yao. 8783 warongoa amba kawatsaha indépendance isuku iyo. Wakati wo, wao waka warongoa isuku iyo à Mayotte. 8783, wo ndo wa Maore, exactement, je le donne. Mana wao waka warongoa globalement, harumwa Komori yo ndzima kawatsaha indépendance ika 8853. À Mayotte, il y avait 8783 warongoa amba kawatsaha indépendance. Isuku iyo, harumwa ishisiwa sha Maore pvuka 5110 Maore waka warongoa amba wakotsaha indépendance. Ile wa Komori muyelewe na wa Maore muyelewe, mba pvwa morongoa amba wasi wa Maore karongoa, mujue mba pvuka 5000 personnes à Mayotte waka warongoa mba wasa wa Komori lazimu waka harumwa indépendance ya Shikomori, pvuka 8000 nde waka warongoa iyo 68% virgule 82 yakafanyisha isuku iyo. Pvapvo makati, mana n'insiste là-dessus, c'est quoi ? Bolero akorongoa amba zile faits historiques. Na zi faits historiques, zilazimu rizidate, rizirongowe, ile rike sûr me ntrongo rirongowao, ntrongo ifanao ne hadisi inamna ikao yadjiri. Pvapvo isuku iyo, i indépendance idjalwa ukamba pvapvo indépendance isirengwa. I indépendance ipvo irengwao, pvwafanyilwa résultat iyo. Idjali ya huka, Bolero arongoa amba ma autorités wa Komori wairi wa Farantsa, tsi nde namna iyo. En mars 1975, pvutolwa délégation parlementaire Farantsa ishuku Komori pour venir évaluer la situation, waonana na wabadhwamana ya isiasa ya Shikomori. Tsisomwa iraporo iyo, mengoni mwa madzina niyabesheliyao leo. Waonana na Prince Said Ibrahim, waonana na Ali Swalihi, waonana na Said Anthumani, waonana na Abdubakar Bwana, waonana na nusu za wandru, wandru wa Komori. Wafanya iraporo iyo makati waregeya Farantsa. Makati waregeya Farantsa harumwa conclusion yayo, warongowa amba ne sans prendre parti, ntsirongowa shizungu inamna yaka, sans prendre parti sur l'article 53, nous ne pouvons pas prendre en considération les sentiments des Mahorais dans le cadre du processus. Iphrase iyo itsongesa huka, au lendemain ya iraporo iyo, Farantsa engagé projet de loi ikao isijo modifier iloi ile yavotewa 6 mois avant sur l'indivisibilité du territoire des Comores, ijo modifier wo iprocessus ya idaula ya iloi ya Komori, na iyo, à partir de ce moment-là, vavo nde pvahanu ridjongiyao harumwa iloi ya la loi du 3 juillet 1975. Désormais, Mfarantsa aja engagé procédure ikao arenge à contre-pied iprocessus ya handra yaka. Cette fois-ci, ika approche globale, cette fois-ci, Mfarantsa arenge engagement ya huka amba ilazimu ajo achanger iprocessus. Désormais, dans les 6 mois zadunga, ilazimu ufanyilwa projet de constitution ya Komori, wakati uwo isumetewa ovoti ya Wakomori wontsi pia, isuku iyo yemodjo sumetewa ovoti ya Wakomori wontsi pia, itsodjaanlia izivua zifanyilwa île par île, pvurengwa na considération ikao kakula shisiwa shitsovote amba kashishitsaha, désormais i destin itsoka particulier. C'est là où j'invite Bolero amba non seulement zi propos zirongowa ne, c'est faux, mais aussi il y a un mensonge historique pour faire passer Ahmed Abdallah comme quelqu'un qui a triché, alors que désormais, Ahmed Abdallah, face à cette déclaration ikao isijo angamidze Komori, unité Komori, Ahmed Abdallah a pris la décision avec les autorités ya ma député et Assemblée territoriale ya Shikomori, amba désormais, on doit pas laisser cette loi passer, on doit proclamer notre indépendance aux Comores. Iyo nde mana yatsongesa amba indépendance ya Komori, isuku yakovotewa, sur les 39 députés wakoivote siku iyo Komori, 33 waivote, watsanu wa Maore kawavote. Isuku iyo, pvwa moja mkini tsajo amba absence au avote no, fa imma 33 wavote amba Komori ya indépendance le 6 juillet 1975. Le lendemain de cette indépendance, ya madéputé wale, les 33 députés, waja wakojo vote, les 34 députés, wakojo mvote Ahmed Abdallah ajo trende président, wa 33, wamconfirme Ahmed Abdallah amba a président, désormais il était président du conseil de gouvernement, il devient chef de l'État des Comores. Iyo nde itarehi. Iyo nde itarehi ikao yakolazimu ifanyishihe namna iyo. Vavo Bolero, il n'y a pas question de manipuler l'histoire. La responsabilité d'Ahmed Abdallah et son statut de héros national, harumwa i déclaration de l'indépendance, reste intacte. Kapvwa lazimu pvudjeledzo wanadamu wa manipuler histoire, wabuzudza, wanyesa amba Ahmed Abdallah adzama au tsi djarendreni, les faits sont là et les faits sont têtus. Donc Bolero, nahika, wawe grand responsable politique, wawe mwanadamu wadjambe amba zitrongo zilo kozirongowa en toute honnêteté, je vous invite, monsieur Bolero, de faire amende honorable et de reconnaître, de faire une déclaration officielle où reconnaître huka zi faits wazirongowa, ce sont des faits qui ne sont pas justes et exacts sur le plan historique, et utsahe swamaha parce que harumwa i proposition, harumwa i propos zaho, uternir i image ya Ahmed Abdallah harumwa makalima ikao ndo warongowa. Iyo nde itsonyesa amba tu étais honnête, ou vous étiez honnête, harumwa i démarche ile. Na ika kafanyishe namna iyo, vavo ça veut dire il y avait une volonté de manipulation ya histoire, na waswaswali ya ma historiens, on ne laissera jamais faire attitude maore iyo. Nisilawa harumwa pvandre wo vavo. Iyo nde mana kutsaha nirongowe. Na i hadisi ya huka, amba msanyesa, amba imana ntrongo ile yakodjiri vale, vavo yakojo djaanlia, ya ifanyishe hale, ijo itsongese Mfarantsa, karaelewana na Mfarantsa, c'est une façon ya hutsaha amba mtsaha mve Mfarantsa akena bonne conscience. Non. Déclaration indépendance yatru ifanyilwa en 75. Le 12 novembre 1975, conformément au résultat du référendum du 22 décembre 74 et la déclaration de l'indépendance du 6 juillet 1975, les Nations Unies ont reconnu les Comores comme étant un État souverain constitué de quatre îles, Mayotte, Anjouan, la Grande Comore et Mohéli. Désormais, nyangu isuku iyo, zi masiwa ya Komori yayo masiwa manne, et que d'ailleurs, ivotewa résolution ikao i condamner izi par anticipation, toutes les consultations zifanyilwao harumwa idaula ya Komori na idaula ya Farantsa, mana ça veut dire que la France viole l'intégrité territoriale des Comores. Ce sont les faits historiques. Na ika mndru asona amba ilazimu amsoutenir mzungu, arjuruhu idaula ya Komori, il peut prendre sa position, mais par contre, on peut pas manipuler les faits historiques. Rilawa vavo. Rahimo djongia harumwa ifununi ya introngo ikao nde ya Bolero ako iprésenter. Ntsani mwambie Bolero bana, ndrongo bana nahika. Bolero anyesa amba ilazimu wanadamu waje wahime, mana il est temps, wasi wa Komori karitsodjo ra continuer comme ça. Ambia wo zijanibu zontsi pia. Ambia zijanibu zontsi pia amba ilazimu wantru wahime, wangalie, wanyamilie zintrongo zini. Kara lazimu, ilazimu rendre dans la concertation, certes. Harumwa hu régler problème politique vwa ndzia mbili, classe kwa mirongoa. Soit c'est la violence, soit c'est la concertation. Kakula mndru ile mba wa démocrate, katsodjua adjambia amba ne, risangalie ndzia ya huka amba ripare swilaha, ile risingamidzana, risipatsa hasara intsi, risipatsa na hasara, au et cetera, et cetera. C'est très important. Par contre, ntsani mwambie Bolero, amba quand on prend cette posture, mndru ahimo renga posture mauri nde iyo, isimlazimu mndru akena obligation, akena obligation ya honnêteté intellectuelle. Il faut pas manipuler les informations, il faut pas utiliser une communication biaisée pour affaiblir ou accabler l'un et faire en sorte ba usa encourager wantru wangina. Je vais passer très vite. Bolero wanyesa harumwa intervention yaho amba wantru wanu wofanya zi réforme constitutionnelle. Wanyesa amba wao, de toute façon, zo zifanyilwa yezi ya Sambi. Makati ula go yezi ya Sambi na zi réforme za Sambi. Tu as omis de dire clairement amba ne, certainement Sambi a réformé constitution. Ce sont les faits historiques. Aviri harumwa congrès, a essayé, vufanyilwa ne référendum, il y a une partie de la population qui n'était pas d'accord. C'est un fait historique, on ne peut pas dire le contraire. Mais il a fallu Bolero, en tant que mwanadamu aliona honnêteté intellectuelle, ukubali amba ne, mais la voie qui a été suivie, c'était une voie légale, puisque il y a des voies et processus légal. Wanyesa amba ne, iyo, wafanya congrès, fidjo, fidjo, yo, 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 zivote zibiwa, hata mwali wo rongoa l'ambassadeur a voté 73%, na nyu pia msidjo amba mwali wo kavote hata mndru moja ika amba nda voté. Iyo nde namna warongoa. Donc, utumpu, inamna watsaha utumpe. Mais là, il y a une manipulation politique. Parce que il est rawalazimu urongowe zo zadjiri harumwa yezi ya Azali. Non seulement kwa mrongoa Azali lidzina lahe tale ramoja, ba urongoa amba wani waja. Nous sommes en communication politique. Ça veut dire que tu as fait porter la responsabilité de la réforme et la charge ya hukamba wantru wahibia au wantru kadha ha lidzina la Sambi en tant que personne. Mais lorsqu'il s'agit de dire Azali, tu ne le dis pas, usirongoa amba wani waja, ça c'est de la manipulation et c'est de la malhonnêteté intellectuelle. Bolero, c'est pas cette manière-là. Na ika us'appeler à l'unité, na ika us'appeler à un sursaut national pour une concertation, il faudra faire preuve de honnêteté intellectuelle, mais kwa lazimu wavira harumwa inamna ile vale. Urudi wanyesa, urudi wanyesa, amba ne Azali ndeni Sambi, ndeni Taki, aviri vani aparo sinya kartasi angia amba la constitution est suspendue. Par contre, ufanya preuve ya silence, wawo hurongoa amba Azali, non seulement, non seulement il a suspendu ishikao shako lazimu shende shamvalide. Iyo kwa irongoa. Kwanyesa amba un décret présidentiel i abolit une partie de la constitution, kwa oser warongoa iyo vavo. Harumwa zivoti za Azali zikao zihibiwa harumwa référendum. Na zintrongo zikao zafanyishiha, à aucun moment kwatsaha wangia umoni vavo wanyesa amba neka vavote wavoti, tsoko voti vanu, d'ailleurs ta Ndzuwani nde vanu wantru wavote tsena nyengi, na kadha vuula wa wantru. Il y a eu des morts, il y a eu muhono dukulwa, vwidjiri violence na ntrongo nyengi zadjiri. Ta moja kwarenga engagement wa irongoa. Parce que Bolero, vous n'avez pas été, vous n'avez pas fait preuve, kwanyesa preuve ya honnêteté harumwa i démarche ikao ndo wakoifanya. Nde wakoja, ujo wanyese wakable mntru arongolwa Sambi, ne uhafadhwi mntru arongolwa Azali, wanyese mba zahe zini banalité normale, ziko za ujivire, be ule hule ndo insister. Donc en communication, c'est pas normal ce que vous avez fait. Tsi nde namna iyo lazimu ifanyishihe, na hika usi demande mba utsaha sursaut national ya wanadamu ikao mba wa Komori, lazimu ranyese mba, lazimu rihime rihadisi, ilazimu ranyese amba ne lazimu rihadisi, be lazimu ufanye preuve ya honnêteté, wahimo lagua. Iyo alama. Ntrongo yangina ntsaho nirongowe, harumwa ze réforme. Wanyesa, ndeni, Ubeida anyesa mba, ifanya maha mitsanu, wawe Bolero uka mwendze, kwangia, kwadjitamuka harumwa siasa interne ya Komori. Ntsaha nimwambie Ubaidi amba c'est faux, c'est faux et c'est archi faux. Pvwa ntrongo mbili zikao zanyesa amba Bolero aka mwendze be aka na ndrani. Bimaana, hule aka wasi wa Komori raka ramvelia shidaula, be hule aka il était partisan harumwa actualité politique yatru ya Komori en interne. Mana ntrini ntsaha nanyese. Ntrongo ya handra ntsaha nimwambie Bolero amba ashemeledza. D'ailleurs, je le regrette parce que ruono amba i intervention yini yakodja de harumwa zi accords za Fomboni. Ifanya namna pvoko pvadja pvudziswa suala lalekeana na i cherté ya maesha na udziro, ile Bolero apare nafasi asidjibu suala la i tournante yendrao Ndzuwani, ya lazimu yendre Ndzuwani, be i tournante yendrao Ndzuwani, position ya Bolero, c'est quoi? Ntrongo iyo ipviri, shidzani, Bolero kadjitamuka harumwa information iyo vavo. Ntsaha nimwambie Bolero mba na ika waye Mwali, be kasi défendre i tournante ya lazimu yendre Mwali, wami Mndzuwani, nisi défendre i tournante ya lazimu yendre Ndzuwani. Ntrongo yangina ntsaha nimwambie Bolero amba ne makati yanyesao amba ne itsorilazimu wa Komori ridje ridjo ritsanganyihe, riwonana, ritwalie zi problèmes zatru za imaha ini nyangu 1975. Attention wa Komori. Na mumvulishiye Bolero ntrongo airongowao. Il n'a pas dit mba lazimu ridje ridjo rikentsi ripare solution pvani ridjuwe hadisi tournante na nyauka wavolwa na intsi iliyo mba naye harumwa miharibati midziro. Be astahar ridjo riposer zi problèmes za intsi ini nyangu 1975. Ça veut dire c'est aujourd'hui que Bolero veut nous parler des assises za hufanya bilan ya zi problèmes zatru za Komori leo ini, alors que pvozi makati aka na Ikililu, afanya msafara Maurice, alors que il est là-bas à Maurice. Aja kodjo mconvaincu Ikililu mba usibuwe assises pvani mana kusijua mba sitoisia date ntrini. Au sitofanyisha kadha, kadha, kadha na ricontinue halini parce que ajua mba nele i tour ini sera de Ngazidja, akana ma politiciens akwa soutenir, na zo zikao mba kazidumani yele rayo, Bolero kamwambia Ikililu mba non, rimalize cycle ini pvani na riposer i débat, yo de responsabilité historique yatru, wasi wa Mwali pvo ramaliza shikandre, ilazimu riposer i débat ini pvani. Il n'a pas dit ça à Ikililu, mais il a encouragé Ikililu, waye hudji abstenir. Asimsoutenir bazi, wasuhumete zi assises suku iyo, mana Bolero akadhumania zo zikao de zakodjo dja harumwa zi période zadunga. Donc, ilazimu rikubaliana mba Bolero, il était là-bas, mais il était ici aussi. Il était à l'intérieur. Donc, Bolero n'était pas un spectateur de l'autre côté. Bolero était un acteur actif qui jouait de son rôle en sa qualité de Mkomori, mkurubifu na yezi ya Ikililu pour faire orienter i stratégie ya politique ya Ikililu harumwa suala lilo vavo. Donc, hukamba mwasurongowa, Ubaidi, amba Bolero aka mwendze, mwendze ho aka kakodjitamuka harumwa siasa Komori, zizo ntrambo, zizo ntrambo, thumma zizo ntrambo. Ntrongo yangina ntsaha nanyese tsena amba Bolero, il a commis une faute grave, ikao yo aifanya en sa qualité ya hutsaha amba waye un homme partisan. Makati ikao rifanya zi vote za 29 mars, za 24 mars za Azali. Ruono djaraha ikao ne viol électoral ikao Azali aifanya amba ne, dans l'histoire des annales de la triche électorale aux Comores, il n'y a jamais eu le traumatisme qu'Azali a commis aux Comores. Iyo mndru atsodjua sike d'accord na wasi, atsodjua ake mba waye de we msoutenir Azali au kamsoutenir fa ima, kavwasi mndru atsorambiwa mba pvwa mndru aparo hibia vote Komori, yashoke wa Komori rahana i safari ni Azali pvani yadjiri. Isuku iyo, même la communauté internationale qui a été déployée aux Comores, wanu warongolwa ma observateurs wa Union africaine, harumwa i rapport yawo, warongowa amba ne, ils sont pas en mesure de se prononcer sur la sincérité de l'élection aux Comores. En d'autres termes, ça veut dire que les élections za Comores, les autres élections zadjiri harumwa namna za lazimu zidjiri. Ile rayo, zintsi za ulimengu pia wandru wabuwa matso wasidjambe amba ne, qu'est-ce qui va se passer ? L'Union africaine va dire quoi ? Les organisations internationales vont dire quoi ? Et cetera, et cetera. Ile rayo Bolero adjisouvenir amba waye Mkomori atsaho amsaidie Azali, harumwa hadisi ni pvani. Figurez-vous, wa Komori wontsi pia mdjuwe. Bolero, il était secrétaire général de la Commission de l'Océan Indien. C'est-à-dire, c'est le Comorien qui représente i daula ya Komori woho, pvwahanu woho. Isuku iyo, Bolero anahana amba waye Bolero mwandzani na Azali, lazima amsaidie Azali. Il a grillé la politesse diplomatique. Parce que Bolero a signé une déclaration ya Commission de l'Océan Indien, imfélicité Azali amba a gagné les élections, alors que aucun État de la Commission de l'Océan Indien n'a reconnu, n'a félicité Azali. Ça se fait pas Et wasi ruono dans l'histoire de la région de l'océan Indien. Moi, j'ai été à Madagascar lorsqu'il y a eu les événements politiques entre Ravalomanana et Ratsiraka. Tout ce débat yaka vavo, karaki ya Commission de l'océan Indien ya mfereshe Ratsiraka kahibia zivoti isuku yo. On l'a pas vu. Karaona ntrongo imefanyishiha wala karaparukia. Wallahi l'adhwimu, Djeli Bolero, il s'était prononcé sur la crise politique à Madagascar, harumwa zi termes zile vale, alors que les pays de l'océan Indien ne se sont pas prononcés. Mwatsona likafa la pvendzo djiri harumwa ulimengu wa libara la Hindi, harumwa position ya Bolero. Be ile aifanya le voyage amba hule de Komori, aifanya mana djamba mba Mkomori, donc asipatsi dza Umoro, amsaidia Azali ike mba organisation internationale yakubali, wakati wona ule da Madame Madi Bolero, ule Mkomori, pour décomplexer zintsi zasalia zidjo accompagner. Donc, wandru warongowao amba Bolero kadjitamuka, non. Bolero, c'est un acteur majeur. Il a joué un grand rôle harumwa i viol électoral ikao yafanyilwa na Azali, puisque waye de amsaidia Azali harumwa i reconnaissance ya handra ya Commission de l'océan Indien. Les faits sont là. Regardez toutes les déclarations des pays. Madagascar, Maurice, Seychelles, zintsi za océan Indien. Na mwangalie pia zi documents, muone zi reconnaissance zao, c'est a posteriori, c'est-à-dire c'est après que Bolero a fait. Alors que l'approche, yo de approche ya kentsi, wantru organisation internationale, yo lindra organisation internationale, yo lindra zintsi, surtout organisation régionale morde yatru, yo lindra zintsi zidji prononcer, ile wa éviter vudja pvaka crise diplomatique. Figurez-vous, djeli Madagascar ahara ya zivoti. Si Madagascar avait refusé les élections, kamwe reconnaître Azali, na Maurice, na Seychelles. Yatsoka mba Mkomori na mreconnaître Azali. Ça se fait pas comme ça. Be Bolero a violé i sharia, a violé zi, tsisongo ba sharia, parce que tsi djomba yo, vani harumwa sharia, pvo ya shondro shorongolwa mane, des fois pvo djo hoya jurisprudence tacite. C'est comme ça, ce sont les manières de faire. Be, introngo ini kayangiwa pvanu, be wantru fanya haye mwene mna pvanu. Ntrongo zini zidjiri, i modèle iyo vavo, Bolero, karongowa ntrongo itsoko yontsi, kasaidia harumwa inamna lazimu idjiri be amsaidia Azali. Donc, lazimu rielewe amba Bolero a une responsabilité majeure harumwa zo zikao de zadjirishiwa harumwa i période ini ikao de yadjiri. Hazi izo kwezi, watukufu. À partir ya zintrongo zikao de zadjiri, vavo imana ndiyo amba nakodja, ile nije ndjo nanyese. Nirongowe zo zikao de za Bolero azanyesa, na zo zikao, na inamna yo avira, na inamna a insister. Harumwa ihuka amba Sambi, makati wa Sambi, vuibiwa voti. Vufanyilwa zini réforme zini Sambi afanya halini, vufanyisha nini mwaloho tantru ka vote. Msijua ntrongo za zere, rambala mwaloho vote 73%. Au kadhalika msijua pete mwaloho ka tantru vote. Za Azali aruwazi. Tali dzina la Azali kali dhukuru na lera moja. Be asanyesa amba aha, vale finalement, vale wanu waja, donc wanu waja wani, la responsabilité n'est pas d'Azali, qui ne le cite même pas, alors que Azali viole azifanya Komori. Vale ratsoja rongowa amba wantru wako ibia vote Komori, wafanya constitution, zivote wa Cour constitutionnelle nda zivalide, be fukashika rien, sha kwenda nekandra vuhadisi wa wantru waili wararu, wakubali washivalide be vuhadisi wa wantru. Yeni safarini, u arbitre Azali amvele hakiyama, Azali a tué les institutions, a changé les institutions, a nommé wahe wantru awa nommé o. Wala Bolero kaona mba ilazimu alaguwe harumwa zitrongo zo pvarongowa zintsi yake, thuma zintsi yake, tsi de na mazidjiriwo. Donc, ntsari mwambe Bolero, amba ne mtukufu kwezi. Nahika, usanyisa mana leo, una djirima ya hukamba lazimu urongowe dji. Urongowe dji na zitrongo zikao de zivireo. Lazimu uzirongowe. D'ailleurs, Bolero, pvo fraza irongowa, akwanyesa amba katako tekeleza mhono wa trangahe. Anyesa amba Wakomori wontsi pia, paro nyafati, vufu wantru wengi, vudjiri kadha, kadha, na wo wantru ikao wapvendze shina warisaidia harumwa ya hadisi ni vani. Amrongowa Said Hassan Said Hashim, Muzawar Abdallah, Mohamed Hassan Ali, Ibrahim Halidi, na wangina, na wangina, na wangina, amrongowa na mufti. Mtsoriswamihi wasosalia, mufti aende harumwa ihaki. Wasosalia, karapvendzo pvendza ramdhukuru mufti. Harumwa zitrongo zini vani, aende harumwa ihaki, Mwezi Mungu atsomswamihi zo afanya limenguni, akhira oho. Fa imma wantru mumpvendza umufti, mwahe mojo regia vani muraledze ba mufti apvendzo jua asaidia. Upva moja wa Wakomori na sramona mufti comportement adji comporter, harumwa umwiso wa maesha yahe, izi problème rizidjiro Komori, mtsoriswamihi be vavo msijori provoquer rongo mba tsede mufti wo tsede koja ajori suhilishe. Donc, mufti ahika. Na naika kavo, kavwasi ntrongo ya rizidia harumwa problème ini vani. On peut regretter la mort de Said Hassan Said Hashim. On peut regretter wasalia. Rongo mba watsodjo warisaidia vani, au watsodjo warisaidia vani. Kamtsodja mwaraledza mba ritsodjo wa regretter na mufti ramke discours. Airongowa ambe ya majeshi, ambe lazimu wa charger, wa ushababi unu ufanya wa délinquance unu, mwanyesa na djamba ngina djamba mna wantru wa délinquance, shita wa ufanya wa, et cetera. Riwono ya makalima ya mufti, ma mufti kaparo saidia upva moja harumwa zitrongo zini vani. Donc, na mtafadhali. Na ika mustaha wasosalia. Riruwezi, ike mamufti aende harumwa ye haki, astiriha aende harumwa ye haki, ruwezi, musija mwaregeya mwaja mwarambia mamufti apvendze djo risaidiya pvanu be mtsodjo tsonga, waswasaliya, rihime rirongowe makava, ridjo rimdhukuru, nasi karapvendza ramdhukuru, mana rwambilwa mamaiti, mtru ahendra upvandre uho mtru dhukuru la harumwa zindjema, be mwamodjo mregeya pvanu murambiye mba kana ndjema kozifanya, nasi raona mba kafanya ntrongo tsikontsi, be asaidiya, zintrongo zindza kozipara, pvapvo mzija mwaritsonga, raja raregeya ramnanisidzani, zintrongo za mufti azifanya. Aharumwa ye haki, Mwenyezi Mungu atsomhufirilia, mauri lina mna tsohufirilia wadjema zatru na wasaliye kamwe dwarikili ya mbeli, waendra upvandre uho, be msija mwarivingia mkabala uwo pvapvo mwariregeleya nao, harumwa nkwalo nvani. Maintenant, ntsudjongia harumwa aspect ya mwiso. I aspect ya mwiso, de makati Bolero anyesa ukamba ilazimu i concertation ifanyishihe. C'est très important, waswambiana mbe lazimu ifanyishihe concertation. Wanadamu ukiliana, fa imma ilazimu mdjuwe. Trongo ya handra lazimu mdjuwe. Ilazimu mdjuwe mba pvwa wakati concertation yo kayikatsina utile. Bolero, ça fait un bon moment de wawaswili Komori wala harumwa ye mandat yo pvapvo. Kako lazimu yakamba de leo pvanu de udjo hima urongowe be lazimu concertation ingie ndziani haraka. Na haika una ushindzi, au pvwa ushindzi wa ushindwa usaidia pvwaparwa na concertation ya kweli kweli. Na ingie ndziani be mjinga afu. Na haika pvuka baba atru wasalia na wananya atru wasalia wako manipulwa na atru wasalia wa janibi janibi zangina zangina, na mfahamu thuma na mfahamu wasosalia karalala. Trongo ritsara mwambio ni c'est quoi? Ritsara mwambio kafasi mtru atsudjo manipulé opvani. Idjo eke mba ri concertation, djo andisa concertation pvani be, ri Azali, ritso continuer zi négociations, ta rivitse i 21 mai, tiji le 26 mai, ta kadha, mlala msiwora. Mlala msiwora mana nahika. Leo ra mois de février, mars, avril. Rina mezi mili. Na ika vous êtes sincère, harumwa e problème ikao nde rihadisi opvani, amba mustsaha concertation. Isilazimu dès lors, nyangu ile raini pvani. Mungie ndziani haraka ta ike mba na remo waswili harumwa e nusu ye avril ikaya malidziha, ikao ya para hari na hari, harumwa mois de mars opvani. Mu capitaliser zi kakula za lazimu zingie ndziani, zingie ndziani, kabla ya huwaswili harumwa i date ya lazimu isuku yo, yako lazimu Azali aendzaye, na ike mba na zitrendwa, na zi actes za lazimu zike mba zingie ndziani. Ntsi mahadisi ya ushi. Kakula acte ya lazimu iraswire mba yanyese mba pvanu ringia harumwa phase ya kweli kweli, ike mba ingia ndziani kabla ya wasuhu waswili harumwa zitini zo. Be wallahi l'andhimu simlavia na weko Rabbal Alamin be ntsi ini isenda harumwa mashaka madziro. Isenda harumwa mashaka madziro na wao walio mba wasanyisa semblant mba wasitashia hairi, wasifanya manipulation. Ils veulent jouer sur les nerfs et jouer sur la manipulation au risque de précipiter le pays vers un drame historique. Na mfahamu thumma na mfahamu. Na mfahamu thumma na mfahamu, na mfahamu thumma na mfahamu. Nisiregeya nirongowe. Na hika Bolero, uyelewa mba ne, tu as une responsabilité historique à jouer, wa husaidia, pvuparuha na ndzia ya hukamba ilazimu Wakomori na Wakomori warongodzana harumwa uharaka, ta pvuparuha na swilaha la hustehi. Inamna ritsodjo rifanye, rielewana, ta itsongese huka, ripare pengele litsotsongesa wo Wandzuwani wapare ituru yao, na Wamwali wapare ituru yao, pvwatsina huka intsi itsabadzie harumwa taabu na mashaka na maupeu na ajali zangina, ile itsongese Wakomori risauve upvwamoja, risauve ne amani na usalama, ha hustehi za entités zasalia, na mungie na indziani ile raini. Be na ika msidjambia, amba ilazimu mdjo mhadisi, mana musifikiri mba mtsodjo rambia mba pvapvo concertation nationale, ritsodjo fanya concertation nationale, ritsodjo hadisi, ripoze débat za assises, na mba uhajali, na mba uhajali, thumma na mba uhajali, be wallahi l'andhimu, intsi ini pvanu itsendrao, kakula tsoko ulimengu na tsodjutsa, arongowe mbe tsi nde namna ko lazimu rifanye, be wa wamanipule, be wa précipiter harumwa zindrini zile zilo pvale. Donc, leo, karisina Said Hassani, karisina Muzawari, karisina kadha, karisina kadha, karisina kadha. Rina wawe Bolero, rina na madhwamana wa siasa wangina, wangina, mana wa Bolero, ukana dhwamana Komori, ukana dhwamana za ulimengu, wawe utsoshinda ujouer rôle na djau harumwa utsanganyisa à condition amba umdale Bolero ule rimdjuwao, amanipuleo, abuzudzao, afanyao zile akofanya na zile afanya pvo zaka hule na akofanya hunu, uke Bolero mvia wangina, arenga conscience ya zo zikao ne responsabilité internationale ikao ndalo nayo, alazimu adjambe mba ne, il doit prendre de la hauteur, amdale Bolero la ko manipuler à gauche, à droite, amanipuler hunu, abuzudza hunu, angia hunu, anguza hunu, ile urenge dhwamana za shisiasa za shikomori za kweli kweli, wanyese usaidie intsi yeni ile Wakomori wapare amani. Peut-être l'histoire effacera le Bolero qu'on connaît avant, rikena Bolero mvia asaidie Wakomori wapare amani. Be na ika utsorijili mba ndo Bolero ule, aruseo, amanipule wo, abusuze, amsaidiye ule, amreme unu kumbi, amfanyiye unu, imara sa amsaidiye unu. Wallahi l'adhwimu Bolero, fahamu thumma fahamu mwandzani watru. Wami nsamini ba Bolero wawe mshindzi wa ushinda urisaidia wasi wa Komori. Harimwa endziya ni ripare pengele la mahadisi. Be à condition ya hukamba wa ubolero, udale, ubolero wa ale, ule wakanao. Udjambie mbana, après, i expérience yaho wefanya dans la commission de l'océan Indien, utrendre baba mlezi wa Komori leo, mlibovu, iliomba wa Komori watsodjuwa wahamini, harimwa ze responsabilités zaho. Mana leo, uono zilio, uono, mana leo, uono zilio, amba uzinshi, udjambie mentsi yaho isiprécipité ya pvanu, utsodjuwa udjambie mbana, trongo kadha ini, wami ahaku, ntsoshinda nisaidie wa Komori, waende harimwa négociations za mwelewano. Ntrongo yangina ntsoho nirongoa harimwa mkabala wa vavo. Ilazimu ridjambe mana, quand on parle de négociation, ça veut dire on parle des échanges. Na zi échanges izo vavo, pvwa forma za lazimu zistehiwa. Be zo ritsodjidjane ka pvwa négociation. Kila ntrongo ritsozidauku umelo. Fa ima kwa ntrongo moja lazimu rirongoe pvanu. Que vaut la parole d'Azali dans une négociation quelconque ? Likalima la Azali, idjaradalo na ulo ustehiwa la ntrini, mtru ikao rimwono zo zikao dafanywa harimwa makalima. Ravendzo djuwa, rirongoa amba oui, peut-être ritsodjuwa rifanye i négociation yo, ingie ndziani, sous la supervision de la communauté internationale. Be risidjuwa wadjau i communauté internationale, i responsabilité na i lâcheté ikao de aifanya harimwa e problème ini iliyo pvanu. Je rappelle très bien, amba la communauté internationale est membre du comité de suivi ya zi accords za Fomboni. La communauté internationale en 2015, c'est-à-dire le 6 février 2015, neka lifahamu langu la beshela langu la djema. Le 6 février 2015, isigni déclaration commune. Ikao, iyo déclaration ikao, isinywa na, djari angalie pvani mkini tsinayo harimwa, aha. Isinywa isuku yo, i déclaration commune yo, isinywa baina ya Commission de l'Océan Indien. Non, na i Union Européenne, Organisation Internationale de la Francophonie, isinywa na Nations Unies, isinywa na Union Africaine, isinywa na Organisation ya Union Européenne. Isuku yo wako rappeler ya wantru mba ilazimu wantru wasaidie wafanye ntrongo ta ripare izi ntrongo zini, zi processus, zi élections présidentielles, zipvire harimwa usalama na amani. Je vais vous lire quelque chose, une phrase. Warongoa harimwa déclaration, les quatre organisations partenaires soulignent l'importance des élections au poste de gouverneur pour les îles autonomes et du scrutin pour la présidence de l'Union des Comores qui constitue une étape cruciale dans la consolidation des progrès significatifs accomplis par les Comores au cours de la décennie écoulée après une longue crise politique. Elle relève à cet égard que la procédure de dépôt des candidatures s'ouvre aujourd'hui, le 6 décembre 2015. Wakati wo, aregea, harimwa paragraphe yangina, arongoa mane, arongoa harimwa i paragraphe yo, arongoa ntrini. Je vais vous lire. En particulier, elle exhorte le respect de l'esprit et des dispositions pertinentes de la Constitution comorienne, notamment le principe de la présidence tournante de l'Union des Comores. Ntsa arongoe, l'adhésion à l'Union des Comores et l'adhésion à ce principe a été, oui, oui. Arongoa pvanu, l'adhésion à ce principe a été la pierre angulaire du maintien de la stabilité et de la préservation des acquis enregistrés sur le plan de la réconciliation nationale. Tsizi ya vavo. Mana namwambiani phrase iyo ntrini. I phrase iyo nakumwambiani yo vavo ile nidjuwe nimrapeleni yo. Nimrapeleni yo amba ne introngo ya handra ntsaho nirapele pvandeni. Ntsaha nanyese mba i organisation internationale ifanya preuve ya lâcheté harumwa za hadisi zini pvanu. Isuku ini, waka wamveleha l'ancien président tanzanien, kutete tsi shivale deni, mtsotswa mili dzina, akaja Komori, parce que pvuka tentative yo kamba Sambi ako lazimu ake candidat Ngazidja. Wantru wakorili amba itsojo déséquilibré, iposer problème. Organisation zozo nne zisinyi katiba la kwanyesa mba lazimu wantru wastehi, wafahamu na rintrini kadha, kadha, kadha. Leo yini, leo yini, président watru, gouverneur watru wa Ndzuwani, docteur Abdou Salami Abdou, c'est-à-dire le dépositaire du suffrage universel des Anjouanais, angishe communauté internationale awambia kabla rasa Azali kafanya mafujari ya mwiso ya mbe yangu afanya déclaration yahe harumwa i CCJ ya Ndzuwani. Arongoa i huka amba sajo badili constitution. Salama wangishia awarapele ya zi responsabilités za communauté internationale harumwa na i risque ijao. Wallahi l'adhwimu taeleweni nimwambia pvanu wantru waka paro rijibu. C'est-à-dire, ils ont méprisé la voix des Anjouanais. Ils ont méprisé la voie du suffrage universel ya Wandzuwani. Alors que crise ini ika yandrisa nde hatru siku iyo, nde ya mabaya ni yakodjodjiri, yako lazimu wake ma sensible na uyo, na wo wafanya ubishi. Wallahi l'adhwim. Wallahi l'adhwim, zi video zini zitso rappeler ya wantru suku mengoni mwa suku harumwa itarehi, amba pvuka Wakomoro wako wana na hushemeleza na husaidia amba ayewa ala hala thumma ala hala, na mwagisse dans le bon sens avant que likafa na intsi kayangia harumwa maharibati midziro. Iyo nde mana rirongoa pvanu. Donc, pvwa saranyesi amba la communauté internationale a été lâche, et particulièrement l'Union africaine, l'Organisation internationale de la francophonie, l'Union européenne, ils ont fait preuve d'une lâcheté inouïe. D'ailleurs, kabla tsamalize phrase iyo, ntsaha nirongoe phrase yangina. Bolero arongoa harumwa Al Watwani, harumwa video akaifanya en français. Akoanyesa amba Union européenne yako lazimu isinye document al-Katiba la Mwali. Be mana kawaisinya. L'ambassadeur de France a refusé de le signer parce qu'il voulait qu'on enlève la question de Mayotte. Siku iyo, amfélicité, amremercié Abdou Soefo, ivo a insisté. Amba non, non, ta ambassadeur a claqué mlongo aendzahe. Pvao nde pvanu ntsaonije. Abdou Soefo, ce qu'il a fait, c'est ce qu'il fallait faire. Mais par contre, ntsaha nambie madhwamana mlo Komori, neka nde Abdou Soefo siku iyo, au nde Bolero, au nde wangina. Amba ne, ilazimu mukena suivi harumwa ze hazi muzifanyao. Il suffit pas de laisser la France claquer la porte, harumwa na ilazimu Maore itolwa. À un moment donné, ilazimu rikubaliana. Na ika risi reconnaître amba Mayotte ile yatru. Yako lazimu isuku iyo, i gouvernement Komori wasaisisse Union européenne, umbe loho. Wawambie amba ala hala thumma ala hala, la France abuse de sa position de représentant de l'Union européenne hunu, harumwa cadre ikao rina conflit interne wasi na waye, harumwa problème ya violation de notre droit, na Mfarantsa asi profiter de cette situation pour ne pas engager la responsabilité de l'Union européenne harumwa processus ya Komori. Donc, risi demander wasosalia, amba raikana négociation mba ilazimu Union européenne nde azengagé za shikomori, engagé daula yangina, nde idji représenter usoni mwa Wakomori. Warudi wamwambie na Mfarantsa clairement, amba ne la France, Mayotte est comorienne, si vous n'êtes pas content, sojua wendzanyu. C'est comme ça qu'il faut parler. Pvanu la France, c'est un ami. La France, c'est une nation amie. La France, c'est ma deuxième patrie. Mais il faut, moi, j'aime la France. J'aime à ce que la France gagne des intérêts autour des Comores, un peu partout. Mais je ne supporterai pas que les intérêts de la France passent en piétinant ou en humiliant le peuple des Comores. Je n'accepterai pas ça. Na iyo nde attitude ntsaho Wakomori wadjambie. On n'est pas les ennemis de la France. Mais on n'acceptera pas que les intérêts de la France, ils passent par l'humiliation et le piétinement de la dignité et du peuple des Comores. Iyo lazimu kakula mtru alo dhwamana Komori aelewe phrase iyo. Na ika kasielewa, na mshelidze mwendzanyu. Kamyelewa mba lazimu mrendro wapambe, we ambassade ya Farantsa. Mfarantsa, asijua ari humilier Komori, arifanye maupeu, aharaya aklake mlongo kasinye Union européenne. Isuku iyo, vous n'avez pas fait ce signalement. Qu'est-ce qui s'est passé ? Aujourd'hui, Mayotte est reconnue comme territoire périphérique ya Union européenne dans l'océan Indien. Or, faute diplomatiquement ifanya, c'est quoi ? Tous les pays de l'Europe, ils ont voté à l'unanimité la résolution 385 ya Komori yako reconnaître huka Mayotte yo Komori. Na raledziwa. Ça veut dire quoi ? C'est-à-dire que l'Union européenne aujourd'hui reconnaît que Mayotte est une zone périphérique ya océan Indien, ya Shifarantsa ilo dans l'océan Indien, alors que cette même Union européenne, les pays de l'Union européenne, ont voté résolution 3395 du 12 novembre 1975, yako reconnaître i Komori en sa qualité de nation souveraine, avec Mayotte, la Grande Comore, Anjouan et Mwali. Iyo, yako lazimu, djeli rikana daula Komori, be karaka de na ma hypocrite yani ya rilo na leo. Yako lazimu nyangu suku i acte iyo yadjiri Mwali, ikemba fanyilwa saisine ye autorité, ye diplomatie ya Shikomori auprès de Bruxelles, i dénoncer hadisi iyo, na isuku Bruxelles atowa i note ya honyesa amba Mfarantsa asi reconnaître Mayotte, i Mayotte si hasibulwa i territoire périphérique ya Union européenne oho, wa saisisse i droit, i cour de droit, la cour de droit hunde avi, oui, en Europe, wawambie mba il y a une violation flagrante. Parce que tous ces pays-là, ils ont reconnu la souveraineté des Comores. Comment se fait-il que leo l'Union européenne engage la responsabilité de l'Union européenne pour une reconnaissance ya Maore à travers ya formule ya zone périphérique ya Shifarantsa, alors que tous ces pays-là, wallahi billahi tallahi, le droit européen, djeli ke saisissewa, basi nsumlave na Mwezi Mungu, i Commission de droit ya Europe yako retoquer i position ya suala la Maore lini pvanu. Wami rongoa kakula suku. Certes, la France dispose d'un droit de veto. Certes, la France dispose d'un droit de veto sur les armes des Nations Unies. Mais le vrai problème des Comores, c'est la lâcheté de nos autorités vis-à-vis de l'attitude ya Mfarantsa au sujet de la question de Mayotte. Iyo nde itsongesao Mfarantsa leo wasi, nous sommes un petit pays. Nous sommes un petit pays aux Comores. Ikao, ilazimu ripare solidarité ya zi pays zasalia pour faire valoir notre droit, le droit international chez nous. Qu'est-ce qui se passe en 2015, en 95 plutôt, il est 95, et en 2015. Nde uyo, c'est de 2015 plutôt. I 2003, nde yezi Azali. Wao ndo wadjiruhusu wandra retirer le suala harumwa Nations Unies. Ari ridjo négocier na Mfarantsa, ridjo négocier na pvani, sasa Maore, ra harumwa pvwa hanu pvulwembana, pvwa Magondzi, pvwa Nalu. Magondzi yasurongoa amba, wasi wanyu mlo bavuni pvanu murisaidia, bora muridjeleze nira discuter na ilu bavuni hule tu ritsoelewana, ritsi niraelewana havi. Raelewana na mtru ilio amba na i force ya hasir terrasse. Leo itrende kwa, leo la question de Mayotte est devenue un chantage ya ma autorités comoriennes. Mtsaha mwa ntrongo, lazimu muhedze mwadji, muhimiliwe, mais arrêtez, nous sommes une nation. Il y a pas une petite nation. Les Comores, c'est un État souverain. Et les Comores, c'est une nation. Au niveau des Nations Unies, certes, la France dispose d'un droit de veto, mais nous sommes une nation, nasi position yatru, wasi hasibulwa daula oho. À un moment donné, il faudra wantru warengwa na zo dhwamana za shikomori. Mufanye preuve ya dignité na zini na zini. Donc, hau maliza nsizi ya pvapvo. Itso lazimu, kakula wa waona omba ilazimu wa sauver intsi yatru ya Komori isi précipiter vers le pire. Parce que le pire est possible, je le dis clairement. Le pire est possible parce que aucune entité. Sisi juwa neka Bolero adjanli amba Omwali mkini katso asidjambi amba kasi odaili ya Omwali. Fa ima wami kaisi. Na Wandzuwani wangina. Na Wamwali wangina. Karitso lâcher na Wakomori Wangazidja wangina walio amba na ils sont épris de justice. Beka wasina harumwa configuration za ukamba. Mana wao Wangazidja, donc ya mozi wa pvani Ituri ya Ngazidja comment ça leur va. Non. Et heureusement, et heureusement, pvwa Wangazidja ilio amba na ils sont attachés à l'unité, ils sont attachés au respect des entités za masiwa, ils sont attachés au droit, ils sont attachés à toutes ces choses-là. Wo risaidia na uhima washemeledze, warongoe amba tsi haki, thumma tsi haki, masiwa salia lazima yastehiwa. Na mtahadhari, na mtahadhari, thumma na mtahadhari, mais ce sont ces injustices. Ce sont ces humiliations en rampant. E modèle iyo nde itsongesao Wakomori mwisoni pvuka velléité za ukamba pvwandru wasalia kashi dji sentir amba Wakomori wa kweli kweli. Harumwa hadisi pvanu wasi dji sentir amba mkini rirengwa mane, nous sommes des ajustements variables za situation pvani. Tsi nde namna za lazimu zidjiri. Pvapvo ntsimaliza pvapvo na hurongoa. Oui, ritsodjuwa risauver daula yatru ya Komori, risidji précipiter vers l'enfer. On peut toujours discuter pour trouver une solution dans les meilleurs délais. Ile suala liparuhana na lidjawabu liparuhana, kabula karawaswili mbele ho ta zi institutions za lazimu za assumer, zifazi zini ziclarifiwa, zifanyishe, kabula na kabula, kabula karawaswili zidati za lazimu zawaswili. C'est très important wasi uyelewa na mkabala wa pvapvo. Na isuku iyo, wasi wasalia, ritsosongesa harumwa pvahanu ritsodjo rilaguwe mana wami Mndzuwani, wami opposant, wami membre wa résistance. Ritsodjo rirongodze harumwa latru fuvu bakia lendrao harumwa mahadisi, remo hadisi, au rike harumwa wantru wandro wanilio imbwa nayo. Ritsona hanisi dzamba i lâcheté ya communauté internationale yafanyishiha, wasi wasalia risidjuwa amba il y a des États amis. Il y a des États amis qui sont attachés à l'unité des Comores dans toute sincérité. Zikao wasamini hukamba i fondement ya accord ya Fomboni ule nde amani yentsi yatru. Zi États zo siku iyo, zitsodjaaliya, zidemandewa, zike engagé, ma tuteurs engagés auprès ya opposition ya shikomori, auprès ya zi entités zitsahao i respect tournante, ile itsongese siku iyo, pvuke État zidji engagé wo auprès ya communauté internationale, imba wao wasika magara, wahura accompagner harumwa dispositif ini pvani, parce qu'il y a une grande partie des organisations ya Union africaine, wa manqué lâcheté harumwa problème, wafanya preuve ya lâcheté harumwa problème ini pvani. Wakati utsodja, ritsoregea wakati woho, ridje harumwa itso dunga omono pvapvo. Be nde mana ntsanrongo, wao walio amba wana capacité ya utsaha, wa insuffler introngo iyo. En toute honnêteté. Et surtout de façon claire et nette, avec la volonté de dire, ilazimu ripare swilaha la hutsaha rihafadhwi ntsi, sendra yatombe harumwa problème. Arudi ilazimu rihafadhwi ntsi, isitombe harumwa problème, be rihafadhwi ntsi, istehi. Izo zikao nde raka ahadiana wasi makati turu ya ndrisa Ngazidja, rimalidzao Ndzuwani na Mwali, ile ridjo regeana. Be na ikapvo tentative ya manœuvre za wantru wadjambe amba ilazimu wadjo wa ruser. Wallahi l'adhwimu, musi risque mprécipiter le pire dans ce pays. Be risimia Mungu risi précipiter harumwa i pire. Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wal afwa minkum wa jazakumullahu khaira.